Tag hnub no tuaj txog ntawm tej qub teb chaws no cas yuav mus kho siab luaj li, tseg tau neeg kaum ntau lub xyoo no tsis tuaj ntawm no lawm. Cov phooj ywg sawv daws, nej sawv daws nrog kuv ntsia tej teb chaws no seb kho siab tiag tiag li, cua tuaj laj ntxiag. Tseg tau ntshe kaum ntau lub xyoo los yog 20 lub xyoo no tsis tau tuaj txog ntawm tej no lawm. Puag thaum me me tuaj saib nyuj saib twm ntawm tej no xwb, zaum no ntev dhau mas tuaj txog. Kho siab tiag tiag cov yawg. Poj niam ces mus ua zog, mus ua koom tis tas lawm, tshuav yus ces nyob tsev li nyob xwb, niaj hnub tuaj ncig roob ncig hav li no. Ib hnub twb tsis pom ib qho nyiaj li. Sawv daws ntsia thiab, tej teb chaws no zaum no ntev ntev mas tuaj txog mas txawv tas thiab kho siab tiag tiag li. Sawv daws ntsia thiab cua tuaj laj ntxiag xwb, puag tim tej ko yog Hmoob tej liaj tej teb, ho rau nram no yog lawv lub zos Xa Lais. Ua cas yus nyob tsev xwb yus tsis pom qab yuav mus nrhiav nyiaj qhov twg, niaj hnub mus taug roob, mus saib tej roob tej hav xwb. Cas mus kho siab tas tas li cov npawg.